Ачасем асаттесемпе асаннесене концерт парнелерӗҫ. 166-мӗш ача садне ҫӳрекенсем Шупашкарти социаллӑ пулӑшу паракан центрта ветерансене ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫулпа саламларӗҫ. Социаллӑ учрежденин музыка залне ҫак центрта пурӑнакан тата кунта сипленме ҫӳрекен ватӑсем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсен умне капӑр тумланнӑ ачасем тухрӗҫ, Ҫӗнӗ ҫул юррисем юрларӗҫ, ташларӗҫ. Социаллӑ центрта пурӑнакан ватӑсем сывлӑхӗ япӑх пулнипе спектакльсемпе концертсем курма тухса ҫӳреймеҫҫӗ. Ҫавна май уявсене кунтах йӗркелени питӗ меллӗ пулнине палӑртаҫҫӗ. Ҫамрӑксемпе тӗл пулни кӑмӑла ҫӗклет, хӑвӑртрах сипленме пулӑшать теҫҫӗ. Ачасем ватӑсене хӑйсем ӑсталанӑ открыткӑсем парнелерӗҫ. Питӗ лайӑх концерт пулчӗ, ачисем питӗ хитре ачисем тӑхӑннӑ. Вӗсене пӑхсан чун хӗпӗртет. Эпӗ уншӑн чунран савӑнтӑм. Пирӗн ҫавӑн пек ват ҫынсене хисепленӗшӗн. Ачасем питӗ хитре тумланнӑ, питӗ хитре юрӑсем юрласа пачӗҫ пирӗн ветерансене. Ветерансем савӑнса итлесе ларчӗҫ. Вӗсене пирӗн пата ачасем килни вӑл чӑнах та питӗ савӑнтарать. Уявра тӗрлӗ кӗтменлӗх сахал мар хатӗрленӗ. Ачасен концерчӗ программӑн пӗр пайӗ ҫеҫ пулчӗ. Центр ертӳҫи пӗлтернӗ тӑрӑх, тӗрлӗ савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫ учрежденире сур хуричченех пырӗ. 2017 ҫулхи Ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илес тесе питӗ пысӑк план тунӑ темелле ӗнтӗ. Кашни ветеран вӑрҫӑ ветеранӗсем патне киле ҫитӗпӗр Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе вӗсене чӗререн саламлас тесе ачасем, инвалид ачасем патне каятпӑр. Мӗнле ӗнтӗ Ҫӗнӗ ҫулпа поздравить тума кӑна анчах каймастпӑр. Кукольный театр пирӗн ватӑ ҫынсем хӑйсем лартаҫҫӗ ҫав кукольный театрта килтен ҫӳрет ветерансем патне, ачасем патне ҫӳрет ӗнтӗ вӑл. Ҫавӑнпа та 2017 ҫула пурте хаваслӑ кӗтсе илчӗр тесе шутлатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Мария Николаева, Игорь Ульянов.